Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi saya hadir di sini untuk sedikit sharing tentang bagaimana caranya untuk mendownload sound effect ya di DaVinci Resolve 18. Oke, kita langsung saja kita ke browser, kita ke Blackmagic Design di sini. Oke, langsung kita cari saja di sini. Kita scroll di sini, cari yang 2020 ya, di Desember dah, 2021 kan, 7 Desember. Nih, di sini ada sekitar 500 royalty free sound. Jadi ini untuk yang menggunakan OS-nya Max ya. Kalau ini untuk Windows, dan ini juga untuk Linux. Boleh kita ke sini. Kita klik saja. Ya, di sini kita disuruh untuk mengisi data ya. Oke, kemudian kita next. Oke, seperti itu ya. Register and download. Di sini ada sekitar ada sekitar 921 MB ya. Cukup besar. Setelah selesai, boleh kita tutup dulu. Lalu kita ke sini, besarkan. Kita ke download. Kita ekstrak saja yang ini. Kita ekstrak, kemudian kita ekstrak. Oke, setelah kita install, boleh kita buka di sini. Sorry, setelah kita ekstrak, menurut saya. Setelah kita ekstrak, boleh kita lihat di sini. Ya, kita boleh install ya, Farlex Sound Library-nya. Kita next. Oke, ini gini di Farlex Sound Library. Oke. Oke, kita next. Oke. Ini ada sekitar 1,5. Cukup besar. Kemarin itu untuk DaVinci-nya saja itu ada sekitar 3 gigaan ya. Untuk Firelight-nya ini lumayan juga, ada sekitar 1,5 giga. Tapi nggak apa-apa ya, karena ada banyak, ini dia punya banyak sound effect 500-an lebih. Mungkin suatu hari nanti bisa digunain juga. Finish. Oke, setelah finish. Oke. Untuk boleh kita cek di sini. Boleh kita cek lagi ya di sound library di sini.
Coba kita lihat ini. Nah, di sini sudah ada dua dia. Tadi cuma satu kan di local database. Sekarang ada dua Farlet. Untuk manggilnya juga boleh kalian klik saja. Car ya. Suara car boleh kita drag ke sini. Ya, oh. Lumayan ya. Kita delete. Oke, kita ganti lagi. Air kali ya. Betul. Cukup bagus ya, suaranya juga jernih, dan banyak juga, ada sekitar 500-an lebih sound effect di Fairlight Sound Library ini di DaVinci Resolve 18. Oke, cukup sekian dulu dari saya. Jika masih ada banyak kekurangan, saya mohon maaf. Silahkan kalian like, comment, dan subscribe channel ini. Sampai sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.